nonbirta thanbang samai bismai disopi nonbirta thebi pen arjika Nizang Karbenglong Hamren Rengbong Home Auditorium Hall Summit Rock along Rong Saramai Ingdeng Troxy Annual Conference Nini Mate Tareki Sipen Tarekhini an Mai Padopon Bangso Mai Long Dobom Hut Maharapati Ronga Sarpen Nonaki Riji Tarik Trok Arni Okpru Jipu Alam Thi Perangkia Thengno Lamthi Jaipon Lasi bangso Okpru Pon Jilake Klupriya Roy Alongsi Prupon Polapen Munir Kadukabe Kachetong Jilake Bangsuri Ki Thom Anbak Pachetong Pon Jipu Se Perangkia Thengno Lam Jaipon Hamren Pen Dhoni Ram Ronghang News Text Report B News 7 nonbirta tonpen arjika Dia Ustaz Rekong itu kalian akhaya masih bangabon atau tanggal sikiri dua bulan. Kalau ada masa asal TV datu bangakhaya orang sos TV ada chatting chain si jika bangakhaya sos. Asal hai ditang itu orang berumpa itu rumah satu balik itu aku longkang lagi itu bicu habis itu alang tumpah itu insai ni, masalah itu tanggal anu itu target kaya pan, ada tanggal kaya anu tumpah itu insai ni, kasi itu masalah tanggal lapen, itu habis itu tanggal, bicu tanggal, lahai tinggal lagi, dithalang itu, lepas itu kena so, kasi lahai lo masalah itu, kasi apa dah tu pergi dulu aksi gimana itu lah sudah agenda bang kawela iwan tu sita atihang titihi dong ang asal lo mabang itu kan dia bang aku kawi kita bang subeng kecil ini mat mengelah kita durjai nih tahu itu bang unan ke lah kita lo kami arona bang kalima kalang bang kiwai saten aja rekam ke tempo nang lapun ke pasang nang tanah sonsi kini itu rumah kabel itu banyak. Di Rong Saramai TV tuan kenang sot mati alam titi na penal tu mati mang povisi. Nilitum indeng troksi karbi Rong Saramai ningkan sekamai fi pininge bangke hamre nalong dak Rainbow Home Auditorium holong sendiritum paman pon lo. Kesela bangso ka paman pon long nilitum Rong Sar bang suri hini barong sa cetong mala bang so along nilitum kaserai pon alam kitom fi po bagdu pen nombor isi bang ka nilitum karbeang long arlo 6 sidul paragraph 20 EFGH pen nilitum long le phelang aja kong nitum rong sa rum othip long nei lapen ke nilitum rong rup cari calon aphan bekar mithur kang thurji aphan government penisi kang thura modu labangke traditional village council pusinili tum hangbom esla bangso traditional village council bangke nilitum rong sara tum phansi labangke chairman arpu matela bangso kapasalaya bangke nitum rong sara tum phansi arpu nang tek nang ko lai sinili tum cherai pon lapenke longli phelang along bangke nilitum April tarik isi council penisi order kapang dak dolo labang order kimi lo labang so order bangke pini pen bangke karbiang long arlo arong tin kusita rong sartum jongsi ame karaphan mate akorte phan mate kapreka phan longle phelang piji kusita rong sartum tok dun wok pen ave pulote mondolatum yar o tum ta ot long lelo labang isi ko pai ke melo karbi rong saro atum kasila bangke longle phelang ka cheraya bangke ilitum rong sar tum cherai long thipo lapen ilitum karbia khai tum longle phelang cherai kom thip aja kong long lo pusin ilitum bangke sipindak pon nontunga kes bangke rong sar tum bong singwai vedat po thana dam rong tila so putha dal hin dan pipuji ola bangke la sinilitum kaita awareness claim pik nei mate pache thang pik nei pusinilitum chingwai pon pinita lapen labang so long bangke nalitum social media penta nilitum han nang pache thang pi ponon atema atoga no kedo akar bia tum tala bangso alam chini nei jailitum
karbiatum ke ludet lomdet ilitum ke IPC CRPC arona bang ke ilitum Allah katangka bang ilitum warun lapen hala dayong si keleng lo pulot ilitum kiasa so asa punon Allah katangka identity bon si ilitum karbi customer ilo aron penjong si ilitum ching sailo hakko pen aronjong si ilitum ching sailo pulot edake kowe om benta jutkok tathek bekoni pak benta jutkok tathek ba horbong benta jutkok tathek lasi ilitum karbiatum bangke karbi customer ilo pangtang nei lapen ke mang karbiatum amit thangaron paci bisar nang pupensi pinerni asam governor penta karbi rongasara tumphan approval nang pilo je alang tu kami thang arona tang do punilitum karbi rongasara atumphan certificate ta governor pen isu pamelo ase pini pen bangke nilitum order long pame je bisar kidar bangke kaprek asong tumke authority ave bon sita rongasar tumke lake full authority lapen latumke kes ke do an punon tribal ang bong mate karbi ang bong kela ke bisar un kapreka tum dake kapreka song amen pen da karbi customer ilolong nang ki odu nang ki arona ve la ke jong sa kes do pulote kapreka song tum ta rongasar pansit pondam nang po pen rongasar tum si labang ke bisar pon la helam si pidi diri tum se than pon simum pon nanti kesi inglong po la mate rup po ke du pen kapang room ji la so putak pini ke chingwai pon kopi asai deng pon labang so bangke nilitum 2024 KSA ropo phan nilitum kapang room phaningkan sivar let nilitum pangrum bon sita lang litum bangke isia song bang wang wedet po hala so song bang wang wedet le hala so ru bangke wang wedet le lake kaching room ke lake aron kalilo ku anamat alang litum bangke nilitum phan rongasar tumhan saru sarenga tumhan nang lem de rason siman dasi labang so long bangke nilitum karbi rongasar mai pen bangke alang li kese tum chingrum retik abang ke nilitum ke ajada mai long punon nilitum galang litum han ke karbi lo charlia song pu hok thek thik tapai nilitum ka chinghon he pukali alang litum han chinghon pik nilitum rongasar aso supinak nilitum chinghon o lasi alang litum non mata penaba mata chingrum lo pulote alang litum isiwe na song pen dora perlo isiwe jong si paman lo pulote nilitum penama si rongasar asuri arongasar alang litum han nilitum pohor cupen alai tuhan man piji mutialang litum cingrum serangot non amat KSA tu rupo do depen irowet donang polang litum kar birong saramai pen cuning di pomo lote ke na so kutha ke dam ta po sami ilong le pu parai pondo ta ik pon subom la so kutha nang ti labang ke ni litum ningkan sia prang benda kaparai tang do karbiatum adam sar ke dam hut ke lutherok epon longli bon sita labang so ala mak ato ano cethang pet jata hai kasi menang an ke karjulong tum an ke claim hai helu jum chat nak lo kasi nilitum ako pinile thot benda tuning ripon lo labang ke litum aju tangkali labang so lutherong ke epon alar bang ke kupine benar sita litum tok pen adam sar ku bongkrok bongchin bipon pen tarpon lo pulote ilitum lasi ke meji pusin nilitum pen pini labang so resmi pen pachini pon lo di not lakukan kita petla lagi ya. Kalau siapa lo pini nilitum mai ke pabang ke lagi ningkan sek rongasar amai pilo ningkan sek conference lo so amai pido pon lo lasi tuwe jo pangkang nilitum karbi rongasar amai tum bang paruini suse delegate nilitum cetong lo lapen iprang ke claim ke damia kaman nilitum cingwai pon lo parman bang polong lapen pini bang so rongasar amai long pe isi nili umahara patia long ri kong sarhabia mai kong chun bang aposi isi dirta pachini duin pusim mathalo lasenili tum la umahara pati along ri non ke wangi la non la ciklu lo la so okipruji tarik trok la April la ciklu tarik trok nili tum umahara pati along ri pen kupli aroy la ruibab abali ni tum umahara pati aru bolo la da okru poni pusim mathalo sikadok kawe bang arnam jong sinang pi pulo tante bang so okhan nga curi dun along rikaprek ang mangjok tam along ripen tam ni tumlong okhan ang curi dun long sini tum umahara pati along ripen non tarik trok bangke kupliar wa along riba babali along ni tuma umahara pati hin pen ok gruponji bang paruan pasti tong ipan non ni tum kamatha bangke isi laso oki pro bangke okhan ka curi da la pugali ni tum arlo da kaching wai dolo athe longri adui ahoy pendang lok longri longpat ako
aprang pen aku aron pen lasu arubo tu ko posini litum ning arong aji pen si pru pon po la si ladang ni litum kama tha teng pulutan de bang suring koi la pen bang suri thong kep amuni du ibon posini tu majin pen matha pon la pen umaharapati along ri arlo rong asar rong paroi sera rong proxike rong paro hinira rong proxike rapodo la an arong ta idon pen hirui pam pur perni kusini tum umaharapati sar habia mai hin pen sichi sitapali pono la pen itu mithang komite hin pen si ter pono bangso oke prupa la pen alang li kacupahan puponnya bangke jugendro ingleng habi alang si cupahan pupon po la pen hormai horthai ke denya bangke abisar aron penang ko ya posi rapati habi kong alang li tanang sitong dun po la pen itu malong ri habi bang proxy habi ta do po la pen bangso oke pro long karbirichu tanang sitong ri pusini tumahin pen birta long pono Tangte pinibirta ke lansing tonikoklo domi thakme kurang thu kar